די זאך וואס איך בין די מערסטע נתפעל געווארן אין די episode איז צו זען א אינגערמאן וואס האט פון זיך אליין decided צו משקיע זיין א מקווה פאר זיין געגנט אפילו ס'קאסט אים הון תועפות. אונז הייבן מיר אן די טאג אין א farm, אונז גייען נאכדעם צו די main מקווה, אונז meet ן מיט הרב הצדיק רבי שיע לייפער שליטא וואס גיבט די השגחה אויבער אלע מקוואות, אונז באקומען א tour behind the scenes דורך ר' אלי עפסטין וואס איז אין טשארדזש פון maintenance, און נאכדעם האבן אונז א WhatsApp meeting מיט ר' משה ברויער ווייל ער איז פונקט געווען אין מאנטשעסטער וואס ער איז די contractor וואס האט געמאכט די מקווה פון טשעסנאט, נאכדעם גייען אונז טרעפן ר' אברהם שמואל ווערצבערגער אויף א site וואס מען האלט אינמיטן בויען יעצט א מקווה וואס ווייזט אונז פונקטליך וואס גייט אריין דארטן, last but not least קומט מען אן צו די שענסטע מקווה וואס איך האב געזען צוטאגס. יעצט איז צייט פאר די intro. שלום עליכם מוריי ורבותי, אונז זענען דא מיט ר' הערשל זעליקאוויטש. אונז זענען געקומען צו זעהן טשעסנאט רידזש, און especially די מקווה פון טשעסנאט רידזש. דאס איז זייער א unique area, different than any area אין מאנסי, אז sort of, to give an example, it's more of a bungalow colony, ס'איז divided by א main Saddle River, ס'איז divided by farm field און private land, א school, א public school אין די other side of it, so ס'איז זייער unique, at the moment איז דא 70 אידישע משפחות. Wow. און אויכעט מיט קארן, און מאנסי איז נאנט, anything that takes two minutes to drive, ten minutes to drive, can take hours or a lot. Crazy. אין בארא פארק איז פארקערט. אזוי קוקט אויס א פרה אדומה מיין איך. איך קען נישט די details אויף. איך העט דיר זאגן עפעס וועגן בהמות. They have a vibrational pattern, they have a sense of calmness. סאיז נישט nervous צו זיין אין די וועלט פון די באשעפער. They're okay just being. ער איז זייער א רואיגע בריה. א בהמה רעד איך, יא? איך רעד נישט אויף א חיה. בהמות, קיעלעך, שעפעלעך, they're very calm. So when you stand next to them, ווייסט ווען דו רעדסט מיט א נערוועזע מענטש הייבסטו אן ווערן נערוועז? ווען דו רעדסט מיט א calm מענטש, דו שרייסט אין די גאס און איינער קומט צו דיר, זאג מיר וויפיל איז די זייגער? You tone down? So ווען איך שטיי לעבן בהמות, I feel I can be now. און אזוי ווי ער איז just fine to be, די אייבערשטער האט מיר באשאפן, I'm just fine to be, דארף נישט טראכטן יעצט וואס גייט זיין מארגן און וואס איז געווען נעכטן, איז such a lesson for me, so איך האב זייער ליב די presence פון בהמות. I guess that's why the neighborhood is such a calm, beautiful, calm environment, automatically by default. דו קומסט קיין בארא פארק האסטו די exact opposite. Correct. No offense בארא פארקער, דו ווייסט דאך אליין, איך דארף דיר גארנישט זאגן. Okay, back to so us. Basically it seems a little bit ווי מ'איז אין country דא, but מ'איז עכט אין מאנסי, מ'איז אויף main מאנסי 59 literally צוויי האלב דריי מינוט פארן. Wow. און walking it's a forty minute פון דא ביז Main Street. וויפיל יאר וואוינסטו שוין דא? איך וואוין דא 12 יאר. 12 יאר. וויאזוי געשעט א זאך אז א private מענטש, נישט קיין מוסד, decide איך גיי משקיע זיין א מקווה פאר די געגנט? ס'איז נישט קיין אייגענע decision, ס'איז א community זאך, ס'איז יעדער צוזאמען, דאס איז געבויט געווארן צוזאמען, ס'איז נאר פשוט געווען א מצב ווי מ'האט געדארפט האבן ווי עס צו בויען, און מ'האט געדארפט האבן ווער ס'זאל עס בויען, און it couldn't happen only if one person טאנצט אריין. טאנצט אריין און הייבט עס אן. So דו ביסט סך הכל געווען דער נחשון פון א community וואס איז שוין to געזוכט. push it through, to push it through. שיע לייפער איז די בעל מכשיר, ער איז די רב אויף די מקוואות אין מאנסי, מאנסי איז unique more than outside מאנסי, אז כ'מיין אז די רב קען רעדן אביסל מער פון די details און וויאזוי די זאכן ארבעטן, but איך מיין אז מ'רעדט פון 24 מקוואות, twenty-three שבת מקוואות all over מאנסי וואס זיי run ען און operate ן. Okay, לאמיר גיין צו זען רב שיע. ס'איז דא any אינטערעסאנטע מעשה וואס דו האסט experienced throughout די גאנצע journey? There's a few. איין גוטע מעשה וואס איך האב איז אז ביי די ממש פארן עפענען בין איך געווען אביסל זייער אנגעשטרענגט מיט געלט און כ'האב outreached צו מענטשן. כ'האב געהאט א משפחה וואס כ'האב outreached און האט מיר געגעבן זייער א שיינע סכום און כ'האב אים געשיקט א voice note א א ברכה. כ'האב אים געזאגט דער אייבערשטער זאל העלפן און ער האט מיך צוריק געשריבן די ווערטער א בן זכר. Just like that. Just א בן זכר. און כ'האב אים צוריק געשריבן אם ירצה השם. פון ווען ער האט מיר געגעבן די credit card, ווען די credit card איז געווארן גע charged, ביז די טאג וואס מ'האט געמאכט די חנוכת הבית, מ'האט געקלאפט מזוזה, יענע נאכט האט ער געמאכט א וואכנאכט פאר זיין ערשטע יונגל נאך 18 יאר. איין מינוט, דו האסט נישט געוואוסט אז ער האט נישט קיין קינדער פאר 18 יאר? So ער האט ער האט קינדער, ער האט נאר מיידלעך, און ער האט זייער שטארק געוואלט האבן א יונגל. א בן זכר. ער וואלט האבן א קדיש זאגער, א יעדער יונגערמאן ווייסט ער וויל האבן א קדיש זאגער. Okay, און די חנוכת הבית איז געווען exactly 9 months later? 9 months later. איז געווען די חנוכת הבית? יא, פון ווען ער האט מיר געגעבן די card. אין די זעלבע נאכט פון די חנוכת הבית האט ער געמאכט א זכר? האט ער געמאכט א וואכנאכט. א וואכנאכט. And I have it here on WhatsApp, די communication, די credit card, די ברכה, ער שרייבט מיר צוריק בן זכר, און. דו קענסט זאגן וויפיל ער האט געגעבן? א שיינע סכום. Okay, לאמיר זען א second. איך זע, wow, א בן זכר. So that's one of the stories וואס איך וואס איך ווייס פון. און כ'מיין ס'איז דא נאך א few. So איינע פון די שיינע זאכן וואס אונז האמיר דא אין Chestnut Ridge אז דא אין מאנסי ווייסט יעדער איינער אז חברים איז די quite big, they have a big operation, חברים of Rockland. חברים of Rockland, און דא איז זייער headquarters, זיי האבן זיך לעצטנס דא אהער געצויגן, זיי האבן דא שיפן און זיי האבן דא זייער command center, Wow, okay, לאמיך האבן אביסל footage. Rescue vehicles. ווי זענען אונז אנגעקומען? So דאס איז די main מקווה אויף Rockland, די אנגענומענסטע מקווה, ס'איז די biggest מקווה דא אין מאנסי, Most מענטשן די קומען דא. שטאט מקווה, דאס גייט שוין צוריק years, מקווה, רוב מענטשן נוצן די מקווה, יא. זעט אויס שיין קעיר גענומען. יא, ס'איז א beautiful building. דאס הייסט MORC. יא, דאס איז MORC, מקווה אוו Rockland, און דאס איז אונטער רב שיע לייפער'ס השגחה, overseeing, און and that's where most people are So לאמיר using. אריינגיין inside. So בעצם ווילן אונז וויסן וואס די חשיבות פון האבן א מקווה א פלאץ אין Chestnut Ridge. ס'איז א גרויסער ענין נישט אפצושטופן קיין טבילה, ס'איז אפילו א איסור אפצושטופן א טבילה, ממילא דארף זיין אין יעדע געגנט וואס מען קען נישט אנקומען שבת מיט די פיס, דארף זיין אין די געגנט א מקווה. וויפיל צייט צוריק האט מען שוין געבויט די פלאץ? וויפיל צייט איז עס שוין דא? די מקווה דארט? יא. 2 יאר. 2 יאר, 2 יאר. און די רב איז געווען involved גלייך פון אנהייב שוין? ביים בויען ווען איך בין involved, יא. וואס איז, וואס קומט אריין א הכשר? פארוואס דארף מען א הכשר? דא אין, אין, עס האבן שוין 24 שבת מקוואות אין Rockland County. חוץ די גרויסע מקווה דא אין Viola איז דא 24 שבת מקוואות. יעדע געגנט האט זיך א שבת מקווה. יעדע געגנט דארף האבן א שבת מקווה כדי מען זאל נישט אפשטופן קיין טבילות, א גרויסער ענין נישט אפצושטופן קיין טבילות. א מקווה אן א רב טאר מען נישט גיין אין אזא מקווה. א מקווה דארף האבן א רב מתחילה פון גלייך ווען מען בויעט עס, און גלייך און ס'דארף האבן השגחה תמידית אונטער די מענטשן וואס ארבעטן פאר די גרויסע מקווה, אונטער די השגחה. די מקווה ביסודו קומט עס פון מיין שווער פון ר' משה ניישטעל זכרונו לברכה, און נאכן אני הקטן האב איך עס איבערגענומען נאכדעם, און אלע מקוואות דא אין די געגנט אלץ פירט זיך אונטער די השגחה. מען דארף עס טשעקן יעדע וואך, יעדע וואס? יעדע וואך ממש. זיי, זיי, די וואס זיי נעמען care, וואס זיי זענען מיינע שלוחים, זיי ווייסן שוין ווען איך דארף קומען ווען איך דארף נישט צו קומען. אה, so ס'קען זיך מאכן שאלות און מען דארף כסדר זיין on top. זיי פארן דאך יעדע וואך אין די מקוואות, זיי גייען דאך באזוכן, און זיי זעען וואס מען דארף, צו איז דא עפעס א שינוי, צו איך דארף עטוואס פרעגן, יעדן זאך פרעגן זיי, און איך ענטפער זיי אויף יעדן זאך, מען דארף אראפקומען קומט מען אראפ, אבער עס מוז האבן איינע פקיחה, יעדע וואך מוז האבן איינע פקיחה ארויף, זאל מען נישט קענען ארויסקומען מיט מכשולות. ס'איז דא, חוץ פון די 24 איז דא אין פלאן צו עפענען נאך, אדער 24 איז איבער גענוג? ניין, מען עפנט נאך, יעדע געגנט וואס עפנט זיך בויט א מקווה. יעצט אליין, איך בין חוץ פון די 24, יעצט אליין בויט זיך נאך א מקווה ערגעץ. און איר זענט געווען דארטן שוין, אדער איר קומט נאר צום סוף? ניין, איך בין געווען. ס'דא וואס איך קום אינמיטן, איך זע וואס איך רעד מיט די וואס האבן עס געבויט, און איך ביים גמר בין איך אלעמאל דארט, און איך זע וואס איז געווארן דארט. וחפץ השם בידינו יצליח, א גרויסן יישר כח. דער אייבערשטער זאל האבן גרויס הצלחה און סייעתא דשמיא, אמן. און ס'איז א געוואלדיגע אחריות טאקע נישט אפצושטופן קיין טבילה, ס'איז א גרויסער ענין נישט אפצושטופן קיין טבילה. יא יא, בעזר השם, בעזר השם, א גרויסן גרויסן שכוח. די מקווה האט זיך דאך געבויט מיט ווי הייסט ער נאך ריטשערד טריגער. יא, ר' ריטשערד טריגער. ריטשערד טריגער איז א מומחה אין בניית מקוואות, און יעדע זאך האט ער געפרעגט וואס מען דארף, ער אליין איז א געוואלדיגע מומחה. און ער ווייסט שוין פונקטליך, זאל זיך נישט מאכן קיין פראבלעמען, ס'איז שווער אויסצורעכענען, ס'איז זייער זייער אסאך פרטים. די point איז אז ווען מען בויט אזא complex זאך איז דא מורא'דיג אסאך הלכות און ווי מער אויב די מענטשן וואס זענען experts מיט יארן experience און וואס איז זאכן וואס מען קען קיינמאל נישט וויסן פון פאראויס prevent מען אסאך עגמת נפש. ווער האט דערויף געזאגט? ווער איז דאס דער סאו וואס ס'דא ווייסט? ר' איטשע טריגער ער איז די וועלטס מומחה אין גיסן און בויען א מקווה, ער איז א ריזיגע מומחה, און נאכדעם אין קרית יואל איז דא ר' קליין, ער איז א דיין דארטן, און ער איז זייער א practical און ער קען אסאך, מורא'דיגע practical מענטש, און ער פארשטייט צו די אלע זאכן. זאל זוכה זיין צו מזכה זיין אידן, שכוח, אהרן חיימאוויטש, אהרן בן רחל שרה. דאס איז ר' אלי', און ר' אלי' איז, וואו? ער נעמט געלט פון די נשמה פון די נשמה, יא, נעכטן געזאגט דאס, יא ר' אלי', כ'האב געזאגט עפעס וועגן cleanliness, האט ער מיך געזאגט אז איך זאל נישט זוכן, איך זע זיין נשמה יעדן טאג און אז ס'איז מיר אביסל נישט גרינג, ס'קומט מיך נישט אן גלייך אים צו זאגן ווען איך זע זאכן, ווייל כ'ווייס וואסערע כוחות ער לייגט אריין יעדן טאג אין דעם, ממש, ס'איז נישט plain א דזשאב, דאס איז, דאס איז בלוט און ש, ממש, ממש, און מ'זעט עס. Right now if you want to take a look what we're doing right now if you come here we have the luxury every bar טבילה in order to make a מקווה כשר you need מי גשמים so if you take a look we have an אוצר here of מי גשמים okay which keeps filling up. Yeah it's always open twenty four seven we have a overflow on the other side so that there's always enough if חס ושלום someone has a germ or whatever and they didn't let us know in advance so the water gets contaminated so we always so we have to change it. די מי גשמים gets contaminated? Both, both, or just the בור? Both. So we change everything. So every how long, how often do you change? So we we have the luxury, not every mikveh has that luxury, we have the luxury we change at least once a year. If you take a look you wouldn't know which mikveh was changed or how long it was changed. Right. Because they Usually kept. they don't change the מי גשמים. They usually don't, but we do at least once a year. So That's considered, that's considered a lot fancy. That's called מהודר'דיג because why? Because these these are things called נתלתא and נטלתא. He'll tell you. Okay. איך בין נישט א רב, but I just I picked up נתלתא and נטלתא, and eventually when it goes back and forth, the בור טבילה, the בור the בור the השקה בור turns out to be it'll be we have the luxury of using קוואל, so it'll get exchanged and this is gonna be like קוואל וואסער instead of מי גשמים. I mean, it's only a חומרא. Very good. So we have, if you take a look, we just changed, and there's a whole pattern, if you want to know how we do it. Okay. If you take a look, this is fiber, this is fiberglass. Fiberglass? Yeah, it's not This metal. thing is fiberglass. Yeah. It looks It's like not, metal, yeah, it it's doesn't not, feel like it. Why shouldn't be מקבל טומאה? Ah, so nothing here is metal. מקבל. I mean, the See, clip all this is is all cement. Cement. Yeah, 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 yeah. Nothing is metal. No, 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 no. So what we have is there is this wood here that's holding in the שטאפער from over Okay. here. What he does, what the רב does, you don't see the ball, this is a cement ball. Oh, wow. There's a hole, if you come closer, you'll see there's a Yeah. hole right over here. Right. And that hole does what? Okay, that hole does what? Good question. What the רב does first, okay, we put this ball over here. Yeah. No. Okay, what he does is as follows. He takes this, because it shouldn't be koich gavra. Yeah. It should be as natural as possible. Right. It shouldn't be koich gavra that I, like I put on a faucet. Right. You know. So he takes this and he just loosens this a drop with this. I'm not going to do it, then all the water Right, right. loosen this. And then this, he just loosens a drop, Yeah. and the lachatz, the pressure, Pressure from of the here water. will push out the שטאפער. Now, he takes this ball. Yeah. It's not even with his hands. With he the uses this. fiberglass. Yeah. And it goes like this, and then it goes around and around, and then it fills up here. So if you come, so if you come right over here now, where we're changing, if you take a look. There's a ball. Okay, be careful, don't touch the water because Don't this touch the is, water. there's a ball in, you see it? You got it? Yeah, there's a cement ball. blocking that thing, so so now the water goes up and then it goes right in here. So there's zero metal here. There's no metal. בכלל אין די גאנצע סיסטעם, and all of this that you said איז חימוץ. Yeah, so now we have over here, you see א לאך דארטן? Yes. So this איז בור על גבי בור. Right. I can hear by the sound of the water that's hitting it that there is empty on the bottom. Right, so it's going down. בור על גבי בור, right. And then we have בור מצד בור. Yeah. Which means this is called השקה לרגע. Yeah. Meaning every time we change, we change The water, every, yeah. the water over there, we take out the plug. Once, I'll show you, I'll go, I'll take it to the other side. We take out the, we'll take out the plug here for a second. Yeah. This does השקה with this בור. Yeah. And then we close it. So this בור doesn't have the din of נתן סאה ונטל סאה. So it's always מי גשמים. שלום עליכם ר' משה, וואס איז נייעס? ברוך השם, שלום עליכם, וואס מאכט מען? אונז אינטערעסירן זיך אין די mega מקווה וואס ר' הערשל האט געבויט אין Chestnut Ridge. דו ביסט געווען part פון דעם. וואס איז דיין involvement אין די מקווה? איך בין א contractor אין מאנסי וואס איך טוה construction שוין אסאך יארן. די לעצטע צוואנציג יאר טוה איך נאר מקוואות. Chestnut Ridge האט זיך שוין לאנג געמוטשעט מיט א מקווה פאר פרייטאג צונאכטס פאר שבת פאר יום טוב און עס איז נישטא גארנישט אין די area אין די אין די area על כל פנים וואס איז אין walking distance מענטשן זאלן עס קענען use ן friendly. ס'איז זייער טונקל ביינאכט ס'איז נישטא קיין street lights געהעריג. און ס'איז a lot of dangerous roads און וועגן צו גיין, so ס'איז געווען א גרויסע need פאר דעם שוין אסאך יארן, און מ'האט געזוכט איינער וואס זאל עס זאל זיך devote ן טאקע צו די פראדזשעקט און עס נעמען on his shoulders און ברענגן צו וואו ס'האלט, so די location מיין איך איז זייער א גוטע location, ס'איז גאנץ private, ס'איז ס'נישט אזוי באוואוינט פונקט די spot, און די owner איז אויכעט זייער devoted, ער האט עס געוואלט האבן זייער שטארק און געארבעט זייער שווער אויף דעם, און ברוך השם delivered, כ'מיין ס'איז זייער זייער א unique different look, אבער דאס איז געמאכט מיט מיט די גאנצע הארץ און מיט די גאנצע נשמה וואס ליגט אין דעם, אז זאל אויסקומען טאקע א פראדזשעקט וואס זאל זיין אזוי ווי ס'איז. איי קענט וועיט טו סי איט. די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו די צו די כשרות פון די מקווה, האט מען אויך זיכער געמאכט אז מ'האט גענומען די רבנים וואס זענען experienced אין די הלכות מקווה, צו ס'איז רב טריגער פון בארא פארק אדער איז עס מאנסי מקווה board משה לייפער און אנדערע רבנים וואס זענען געווען involved אין די כשרות חלק פון די מקווה. אונז זענען מיר אנגעקומען צו נאך א location פון א מקווה basically. ווי איז די געגנט? וויאזוי הייסט so די דאס איז געגנט? אויך Chestnut Ridge, אבער א different ס'איז פארן איז עס ממש צוויי דריי מינוט, but but walk ן walk ן איז impossible, דאס דאס איז א איז פיינבערג unique אין מאנסי. ווי ווייט צו walk ן? צו walk ן פון דא ביז אונזער מקווה איז most probably forty minutes, פארן איז עס איינס א האלב מינוט אדער Crazy. depending who די so דא driver איז. האלט מען עכט so עכט דא בויט מען אינמיטן. יעצט נאך א מקווה, און אונז זעמיר געקומען דא טרעפן די איינע פון די subs וואס האבן געמאכט ביי אונז אויכעט די plumbing, און חוץ so פון אונז האבן דעם. גערעדט מיט די contractor און דאס איז די plumbing part. Plumbing part, plumbing אין א מקווה איז איינע פון די most important כ'האב געזען. parts וואס entail ט זייער זייער אסאך. ס'קען נישט זיין מיט metal בכלל. די אנדערע מין דאס איז, נא, plumbing פאר אין general. שלום עליכם, עליכם השלום. וויאזוי הייסטו? אברהם שמואל ווערצבערגער. דאס בעצם איז די בור שוין? ניין, דא קומט נאך steps, דא קומט נאך, דאס איז א cradle. וואס הייסט א cradle? דאס איז די outside וואנט פון די מקווה. Okay. אין דעם גיסט מען נאך א מקווה און ס'ווערט divided אין דריי. די השקה. די צוויי בורות פאר די רעגן וואסער. Okay. Plus די main בור. Okay. Plus steps. יענץ איז א אוצר. Oh wow. So אזוי קוקט אויס א מקווה פאר מען בויט א מקווה? Exactly. אזוי קוקט אויס ביי דיר אויך? יא. Okay, אזוי קוקט עס אויס. So דאס איז א cradle, so די cradle האלט בעצם די גאנצע פלאץ. די cradle האלט די זאך אן נישט ארויספאלן, correct. אהא. און פון דא און ווייטער ווערט אלעס געטון אן metal. אהא. So דאס איז אזוי ווי א safety. ס'איז נישט א safety, דאס איז די foundation פון די בילדינג, אין דעם מאכט מען נאך א נאך foundation, concrete, וואס יענץ איז די מקווה itself. אהא. און ס'ווערט divided פון די בור. על גבי בור. Right, אין די אין די בור על צד בור. צד בור, אין די בור טבילה itself. און דארט האלט מען רעגן וואסער, מען פילט אן די מקווה מיט רעגן וואסער. מען האט שוין אנגעהויבן צו אנפילן? ניין. ניין, דאס איז א concrete box. יא יא יא, okay. און די concrete box האט אויך נישט קיין rebar inside? ס'האט, ניין, ס'איז די זעלבע זאך ווי דאס איז. ס'האט only wood? ניין, ס'האט fiberglass rebar inside. Fiberglass rebar? יא, דאס וואס ער האט אונז געוויזן מען נוצט פריער. עס נאך ערגעץ חוץ פון ביי מקוואות? ניין. נישט דא אזא זאך, נישט דא אזא אייטעם, מען פארקויפט נישט אזא. מען use דאס, פונקט וואס דו האסט אויפן floor דא, דאס איז regular rebar. Right. So ווער מאכט די fiberglass? ס'איז א אידישע זאך? ס'איז א אידישע אייטעם? Don't know, כ'ווייס I נישט. Don't know. Okay, interesting, ס'איז א נייע קאנצעפט. So למעשה דא איז, דא גייט זיין. דאס איז רוי נאך, דאס איז דאס underground איז done, טייטש די piping פון די floor איז done, וואס גייט געשען דא איז מ'גייט גיסן צעמענט. איינמאל צעמענט איז געגאסן, גייט מען frame ען. איינמאל framing איז done, גייט מען לייגן sheetrock און מ'גייט ענדיגן די final product. וואס נאך איז unique וועגן plumbing ביי א מקווה? Plumbing פאר א מקווה איז דא קודם כל א mechanical room וואס האט גענוג ס'קען הייצן די מקווה גענוג שנעל אז מ'קען אנפילן די מקווה אין two hours should be it should be hot. Right, ווייל מ'מוז עס האבן right away. Exactly. Then there איז plumbing וואס גייט אריין צו די מקווה אנצופילן מיט וואסער. Right. ס'איז דא אזא זאך אז א regular plumber קען מאכן א plumbing פאר א מקווה אדער ס'נישט דא אזא זאך? Yes. It needs to be done properly און ס'דארף זיין אייביג א plumber וואס ס'בעקט עס און פארדעם איז ער unique און פארדעם נוצט מען האב אים. אנדערש איז אז let's say פרייטאג נאכמיטאג די מקווה איז down someone has to be able to respond און to get it back up and running אז ס'זאל נישט זיין קיין issues אין צייט. אבער step back אביסל אז ווען ס'ווערט געבויט דארף עס ווערן געאינדזשענירט און געבילט with a professional plumber with experience in this line to understand the ins and outs וואס איז risks, ס'איז ס'לוינט זיך נישט צו נעמען certain shortcuts because then you can't take risk. דו טשעקסט שוין דאנערשטאג דיין מקווה אז ס'זאל נישט זיין קיין שום issue? So ביי אונז האט מען יעצט, יא so אונז האמיר אונזערע מקוואות זענען alert זיי האבן access צו עס, זיי האבן יעצט implemented טאקע ס'איז געווען א באוויסטע מעשה וואס האט זיך יעצט ארומגעדרייט אין די וועלט וועגן וועלוול שמעלצער האט פארציילט עפעס א מעשה פון איינער דא אין מאנסי געקומען אין חלום, ס'איז א מעשה ס'דרייט זיך יעצט ארום אז אז א איד וואס האט געבויט א מקווה איז געווען involved אין וויזשניצער דאקטער פרענק מקווה און ער איז געקומען אין חלום אינמיטן די וואך דינסטאג אדער מיטוואך צו די שמש פון די שול האט אים געזאגט אז דיין אז דיין מקווה פעלט און וואס הייסט בקיצור ער האט זיך אויפגעוועקט ער decided he is gonna go out and check it out because it's only being used once a week למעשה איז ער אנגעקומען און די boiler האט געפעלט ווען דאס ווערט מען געוואר פרייטאג ביינאכט אדער פרייטאג נאכמיטאג, then everything would be screwed up. To your question, זיי האבן יעצט אלי עפסטין האט יעצט איינגעפירט אז יעדע וואך דאנערשטאג צינדט ער אן פאר צוויי דריי שעה די מקווה צופרי צו מאכן זיכער אלעס פאנגט יעצט אין די ווינטער ווען די chances are very big that it's frozen or something so it works for two three hours obviously the bill for that is quite high אבער it's worth it we are here for this. איינע פון די זאכן וואס כ'האב געהערט פון הערשי איז אז נישט נאר ביסט געווען די plumber אויף די פלאץ, נאר ווען ס'איז געקומען צום סוף האסטו גענומען sponsorship אויף א room. יא, so איך בין געווען געהייערט קודם באצאלט, און ס'איז געווען א paid job, און ער געהאלטן ביי די finish line נאכדעם וואס איך בין געווען out of there צו ענדיגן די final touches, די mirrors, די vanities, און ער געפאוסט אז ער זוכט א sponsor. ווי? אויף status? אויף status. איך האב מיך געווארן inspired אז ער וויל פינישן זיין מקווה פאר עכט, he wants to do it. האסט געזען אז ער קומט נישט מיט, ס'איז נישט קיין אדזשענדע, ס'איז נישט קיין מוסד, ס'איז א private מענטש וואס וויל. טשעסנא רידזש דארף האבן א מקווה. ווי מ'זאגט ער האט געגעבן די לעצטע push, he took a sponsorship of a room and encouraged me and I appreciate it very much. די אייבערשטער זאל דיר צוריק צאלן בכפל כפליים כיוצאי מצרים. אמן. איך בין זייער excited צו גיין צו די מקווה finally. איך האף אז ס'איז טאקע אזוי שיין ווי דו מאכסט עס. איז עס? We'll find out. We'll find out. Okay, so יעצט זענען אונז אנגעקומען צו די פלאץ ווי די מקווה איז, ווי איז די address exactly? Twenty six Acre Town, Chestnut Ridge. און דא האט מען געבויט דעם גרויסארטיגע מקווה. קארעקט. לאמיר עס גיין זען. So דאס איז די private entrance. יא. מ'האט געלייגט שיין bushes. So, יא. קיינער נישט דא דא שבת בעצם. ניין, עס איז צוגעמאכט, דאס איז א אפיס דורכאויס די וואך. זיי גייען פון דא אריין, דאס איז private אינגאנצן. Bush. Nice, nice. מקווה טהרה, Chestnut Ridge. No way! די calmness, איין מינוט די ס'גוט קאלט, wow! פששש ס'שמעקט פיין. So obviously דאס איז די דאס איז די waiting room if ever is needed, מ'קען דא זיצן מ'קען מאכן א ברכה, ס'פילט כאילו מ'וואקט אריין אין א spa. Very heavy פערפעקט, קוק דאס אן, קוק אן, no way! So דאס איז basically וואס מ'האט אריינגעלייגט, און obviously אין contrast מיט וואס אונז האמיר געזען איז דאס more modern און up to date. אפשר איז דאס געווען א מעלה צו זען first יענץ, צו זען ווי ווייט מ'קען גיין, דאס איז געווען א designer דא? יא. חיים האראוויץ, חיים האראוויץ design. און relaxing. Very relaxing. די smell איז. ווי לייגט מען די smell? אין די גאנצע סיסטעם? ס'איז דא א סיסטעם וואס מ'האט אריינגעבויט. און ס'ארבעט א גאנצע צייט? יא. Wow. Okay, וואס ווילסטו מיך ווייזן first? So אונז האמיר דא פינף rooms. So ביי אונז איז עס איז עס different obviously וואס אונז האמיר פריער געזען. יא, ס'איז more simple. ס'איז more simple but ס'איז אויכעט בור על גבי בור. צד בור, און אונז האמיר אונזער סיסטעם דא, און ס'איז electric boiler, backups, די AC system, everything איז taken into consideration. Efficient. איז אן efficient, neat, organized, cleanliness, און practicality. האסט מיר פארציילט אז ער באקומט notifications. Correct, so ער האט א סיסטעם, יא, so ער האט דא א סיסטעם ווי אלעס ווערט אנגעסעט automatic, אלע lights, אלעס ארבעט דא WiFi, auto, so ער קען אנצינדן די heat system פון ווי ער איז? Correct, so עס איז געסקעדזשולט, ער באקומט alerts, איך באקום alerts אויף די AC און די lights, און אלעס ווערט געסקעדזשולט ווען ס'קומט ימים טובים, אלעס ווערט electronically controlled. Every detail that was put in here is literally with details, practicality, געשמאקייט, און it should be an experience. איך זעה דא צימערן מיט נעמען וואס מענטשן האבן געגעבן, right? יא, so ברוך השם אונז האמיר געהאט די זכיה אז אונז האמיר אונז האמיר געקענט פארקויפן די זכותים פון אלע rooms, און די בור, און די מקווה room. איינער פון דעם איז יענע plumber? יא, so דאס איז די, דאס איז די plumber? דאס איז זיין room, יא. I just asked randomly. Correct, so דאס איז זיין room, און But ער האט גערעדט פון שפיגלעך און vanities, but ער האט Correct, so basically וואס ער האט געטון איז אז אז he did his job, he got paid for what he needs to get paid for, און נאכדעם האט ער געזאגט instead of איך זאל זיין busy מיט דעם און און די technicalities, וואס איך האב געטון איז איך האב created א shopping cart, און איך האב עס געשיקט פאר donors, דו קויף דאס, דו קויף דאס, so I got, it was easy און געשמאקער, ס'איז ווייניגער transactions. I guess you're speechless, but פאר מיר דאס איז routine, דאס איז א room ווי איך check אריין. I am speechless. First of all, דאס זעט אויס גלאז, including די וואסער זעט אויס גלאז. Meaning, דאס איז איין continuation פון די גאנצע זאך. זעט אויס אז סרולי ווערצבערגער האט געמאכט א א זאך פאר סוכות. I'm not I am speechless. It's a very beautiful רעלעקס, כ'האב נאך קיינמאל נישט געזען אזא שיינע מקווה אין מיין לעבן. Did you ever? I never saw such a beautiful מקווה אין מיין לעבן. Simplicity, clean, design, relaxing. Music האסטו נישט געקענט אריינלייגן ווייל ס'איז א שבת מקווה. Can you imagine אז די שבת מקווה איז הונדערט מאל שענער ווי די וואכן מקווה? קיינער וואלט דאס נישט געטראכט. נארמאל א וואכן מקווה, איך try נישט צו סטעפן דא ווייל איך וויל נישט סטעפן אויף די האנטוך. So basically obviously יענץ האט מען געבויט אין nineteen ninety האט ער געזאגט, nineteen ninety און דאס איז two thousand and twenty three, twenty but two. נארמאל א שבת מקווה קומט נישט אזוי fancy. So דאס איך בין געגאנגען, אונז זעמער געגאנגען דא above and beyond צו דעליווערן א פראדוקט, און טאקע מענטשן זענען זייער speechless, it's cozy, it's worth, it's just just אין א שיינע וועג צו זאגן, you know, if you need a break once a week, you have where to run. ביי די exit אליין האסטו נישט געלייגט עפעס א בענקל? So obviously אונז האמיר אונז האמיר א washing sink before leaving, און דאן אונז האמיר דא גייט מען ארויס, so basically if someone comes in they go out. Nice. So part פון די part פון די design איז געווען די אלע פסוקים? איינער האט געטראפן זעה איך פסוקים פאר יעדע זאך. דאס איז געווען, כ'האב עס געזען ערגעץ און I copied it, I want someone sponsor this room, ס'קומט נאך דא א coffee table מיט snacks אויפן וועג ארויס. Nice. א טויבל אריין א טויבל ארויס, ברענגט ישועות ביי מיר אין הויז, ברענגט ישועות ביי מיר אין הויז. וואס איז דאס בעצם? דאס איז נעמען פון מענטשן וואס האבן זיך משתתף געווען? So besides די donors וואס האבן גענומען האבן גענומען פון די rooms אין די מקווה, האב איך באקומען שיינע זכותים פון certain מענטשן, family און friends, און whoever was a part האב איך ארויף געלייגט דא. דו האסט א program Adopt a שבת, הייסט א מענטש קען choose ן די שבת זאל זיין א זכות? So יא, אונז האמיר אונז האמיר אויפגעשטעלט א website, מקווה אויף Chestnut Ridge dot org, און דארטן קען מען donate ן, און ס'איז basically די website איז געמאכט געווארן פאר information, מענטשן זאלן וויסן וואו ס'איז, וואס ס'איז, ווער ס'איז behind it, ווער ס'support עס, און so basically אונז האמיר א program Adopt a שבת ווי. וויפיל איז א שבת? So ס'איז four ninety nine. נישט קיין גרויסע געלט. יא, ס'איז טאקע נישט, און ס'איז basically ס' cover ט געז און לעקטער פאר א שבת מיט די maintenance, whatever it cost to keep up א שבת. און די אלע מענטשן האבן נישט געגעבן קיין rooms, but זיי האבן געגעבן א שיינע סכום פאר די מקווה. זיי האבן געגעבן שיינע סכומים, ארויסגעהאלפן. און ס'איז נאך דא אביסל פלאץ, אויב איינער וויל נאך אריינטשיפן איז נאך דא אביסל פלאץ. More than happy צו נעמען donations. מ'דרייט זיך מיט בערך 150 טויזנט דאלער חוב אויף די פלאץ, און אויב דו ווייסט אדער דו קענסט. אונז זיצן מיר אינדרויסן פון די מקווה, ס'איז solid frozen by the way, פאר ווער ס'ווייסט נישט, ס'זעט אויס א שיינע זון, ס'טוט זיך, די שאלה וועגן די community, דאס איז א collective זאך אדער דו האסט decided privately אז מ'גייט עס בויען? So די מקווה איז א community מקווה, ס'בלאנגט פאר יעדעם איינעם, ס' serve ט יעדעם איינעם, ס'ווערט גע operate אונטער די ראקלענד מקווה מיט זייער שטערקסטע חומרות, און די day to day operation as well, ס'ווערט גע run ט ביי זיי, ווערט maintained ביי זיי, just די technicalities, די details אוו די מקווה related צו די בילדינג, דאס בין איך אין טשארדזש און איך נעם care פון די חלקים. די מקווה איז א community, כ'האב גענומען donations פון מענטשן, און דא ליגט מענטשנ'ס געלט, און דא ליגט מיין אייגענע געלט אויך ברוך השם, און דאס איז א partnership, ס'איז א partnership מיט יעדעם איינעם, און. דו ביסט basically געווען דער נחשון וואס האט באקומען, גענומען די property און געמאכט זיכער ס'געשעט. Correct. און האסט א גרויסע זכות. ס'איז דא צוויי points פארוואס אונז האבן געוואלט מאכן די ווידיאו. Right? איינס איז אז די community וואס וואוינט דא, נישט אלע ווייסן פון דעם, סיי ווי ס'איז און סיי וויאזוי ס'קוקט אויס, וואס א high standard דאס איז. Correct, זיי, for those who don't know, זיי, they don't know who is behind it און. אה, די backing, די כשרות, די גאנצע זאך, דאס איז איין סיבה. די צווייטע סיבה, איך מעג זאגן, אז ס'איז דא at least 150 טויזנט דאלער וואס זיצט דא, חוץ פון די צוויי א האלב בערך וואס ס'קאסט maintenance א חודש, וואס. כלל ישראל מעג זיך משתתף זיין, ס'איז א גרויסע זכות. וואס איך האב געזען היינט, איז א איד וואס האט זיך אונטערגענומען א פראדזשעקט וואס איז אסאך גרעסער פון זיין shoulders, just וועגן ער האט אינזין אנדערע אידן. ובאמת ער געוואלט די טובה פון די community. דו האסט געקענט פאר די זעלבע געלט עס איבערלאזן פאר א צווייטן. און דו האסט decided ניין איך גיי זיין דער נחשון איך בין אריינגעטאנצן, האסט געמאכט א גוטע דזשאב. א איד באשר הוא שם דארף זיין proud פון אזא זאך און נאכמאכן אזא זאך. ס'איז נישט נאר א מקווה, ס'קען זיין יעדע זאך. א זאך וואס די community דארף, עס דארף נישט ווארטן אויף יענעם, מען דארף אריינטאנצן. דאס איז א זאך וואס איך האב מיך געלערנט דא היינט. פאר אונז ביידע ווערן פארפרוירן, איך קען נישט אויפהערן צו טראכטן וועגן די אהבה דזשאווא וואס דו האסט אונז געברענגט, ס'איז שוין three four PM בערך, how much is it בערך? יא, what a day. דא קומט אריין what a day. לחיים!